Tus tuaj aib aib nyam noj puab yam. Puab puab. Nqa los ze ntshe yuav nqa los kuv hlais. Seej yog ces nce tau ces kom lawv txhob rawm mas. Ob tug. Peb los noj cov nqaij qaib hau ua ntej tso, ib me pliag peb mam li los noj cov nqaij qaib txhiab lawv qab nawb. Caw nej sawv daws los nrog peb noj ke lub sij hawm no nawb cov kwv tij phooj ywg nawb. Peb no yog peb tsev neeg noj mov lawm. Peb los noj pluag hmo ua ke. Tsis muaj tsis noj, noj zaub los li xwb. No yog peb cov txiv neej noj na, cov txiv neej noj rau hmo no na. Cas kuv tsis nqa mov tuaj, nej mov kuv txog no, nej ua txog nej noj peb tug. Cov no yog nqaij qaib txhiab lawm.